Virgile, les Géorgiques, livre 4. L'épouse d'Orphée, Eurydice, est aux enfers. Grâce au son mélodieux de sa lyre, Orphée est autorisé à la ramener au jour, à condition de ne pas se retourner. Eurydice fuyait, hélas, et ne vit pas un serpent que les fleurs recelaient sous ses pas. La mort ferma ses yeux. Les nymphes, ses compagnes, de leurs cris douloureux remplirent les montagnes. Le thrace belliqueux lui-même en soupira, le Rhodope en gémit, et l'Èbre en murmura. Son époux s'enfonça dans un désert sauvage. Là, seul, touchant sa lyre et charmant son veuvage, tendre épouse, c'est toi qu'appelait son amour, toi qu'il pleurait la nuit, toi qu'il pleurait le jour. C'est peu. Malgré l'horreur de ces profondes voûtes, il franchit de l'enfer les formidables routes, et perçant ces forêts où règne un morne effroi, il aborda des morts l'impitoyable roi, et la parque inflexible, et les pâles furies que les pleurs des humains n'ont jamais attendries. Il chantait, et ravi jusqu'au fond des enfers, au bruit harmonieux de ces tendres concerts, les légers habitants de ces obscurs royaumes, des spectres pâlissants, de livides fantômes, accouraient, plus pressés que ces oiseaux nombreux qu'un orage soudain ou qu'un soir ténébreux rassemble par milliers dans les bocages sombres. Des mères, des héros, aujourd'hui vaines ombres, des vierges que l'hymen attendait aux autels, des fils mis au bûcher sous les yeux paternels, victimes que le Styx, dans ses prisons profondes, environne 9 fois les replis de ses ondes, et qu'un marais fangeux, bordé de noirs roseaux, entoure tristement de ses dormantes eaux. L'enfer même s'émut. Les fiers Euménides cessèrent d'irriter leurs couleuvres livides. Ixion immobile écoutait ses accords. L'hydre affreuse oublia d'épouvanter les morts, et Cerbère, abaissant ses têtes menaçantes, retint sa triple voix dans ses gueules béantes. Enfin il revenait triomphant du trépas. Sans voir sa tendre amante, il précédait ses pas. Proserpine à ce prix couronnait sa tendresse. Soudain, ce faible amant, dans un instant d'ivresse, suivit imprudemment l'ardeur qui l'entraînait, bien digne de pardon, si l'enfer pardonnait. Presque aux portes du jour, troublé, hors de lui-même, il s'arrête, il se tourne, il revoit ce qu'il aime. C'en est fait, un coup d'œil a détruit son bonheur. Le barbare Pluton révoque sa faveur, et des enfers, charmés de ressaisir leur proie, 3 fois le gouffre avare en retentit de joie. Eurydice s'écrie « Ô destin rigoureux, hélas, quel dieu cruel nous a perdus tous deux, quelle fureur ! Voici qu'au ténébreux abîme, le barbare destin rappelle sa victime. Adieu, déjà je sens dans un nuage épais nager mes yeux éteints et fermés pour jamais. Adieu, mon cher Orphée, Eurydice expirante en vain te cherche encore de sa main défaillante. L'horrible mort, jetant un voile autour de moi, m'entraîne loin du jour. Hélas, et loin de toi, elle dit, et soudain dans les airs s'évapore. Orphée, en vain l'appelle, en vain la suit encore. Il n'embrasse qu'une ombre. Et l'horrible nocher de ses bords désormais lui défend d'approcher. Alors, 2 fois privé d'une épouse si chère, où porter sa douleur, où traîner sa misère, par quel son, par quels pleurs fléchir le dieu des morts. Déjà cette ombre froide arrive au sombre bord, près du Strymon glacé, dans les antres de Thrace. Durant 7 mois entiers, il pleura sa disgrâce.
Sa voix adoucissait les tigres des déserts, et les chênes émus s'inclinaient dans les airs. Tel sur un rameau durant la nuit